кегий вай. Ага. Дала ийрча долча, со хьакхоачадаьккхача, цу каьфарий бала оаш дӀаэцаргдий? Корта тӀа ваха сага ховш да. Даьла раьза хилва шоана. Дала ийрча долча. Даьла, Даьла, ший устаз раьза хилва шоана. Тамани билган юхьа йолаш. Бусалба нах, чам бола бусалба нах дукха беш. Из чубаьхкача хоза хеташ. Из доран дар тохсуска. Цу наха да вот. Цар дийш дийш хеташ, из ца дегӀа тамани. Ӏазап из а юдер, из дунен Ӏазап. Дала къематдийнахьа Дала маьлехь долда тхона, тахан из дунен а ва из а Ӏазап. Тахан вай юржа метте Дала даькъала йойла, кхоачаш метте гешт йойла. Шоана Даьла, Даьла Элча, вай устаз раьза хилва шоана. Дала эшам долча, шоай дезал Дала дийла долча, везан Даьла. Баркал шоана, дукха даха. Амин.